Kedam tang ni phain kora troxy arni Meghalaya State along Assembly kilik pado pontang lo bangso kilik along Karbi Anglong along kedo achomang pendang lo Karbi Nepali lapen kedo anatum setame Meghalaya election along vote pidun long lepusi MLA Rup Singh Teron ningje pon lo Bonta bangso vote pidun long lepu ke kham khiduna phuthak MLA Rup Singh Teron pen kham dun unloma Meghalaya State Assembly election ahut vote pidun long lepu ke kham khiduna bangke mesen lo Bonta halabang so hawara rapan ko ansi Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum lapen Assam State kachariatum kaching thorasai ke claim damlo langdam senang Bangso visual along ke thek ponlonga teng peni langdam pulote lo kachalia hem mate school hem setame mokoira malonga bangki Meghalaya State hin pen kimrang ponsi SSA scheme Meghalaya pusi chetok ponno lang ikha Karbi Anglong live ke langararatum Mokoira mahabar lake Karbi Anglong along le puti chipu bom lapen ahok ta Karbi Anglong along le binong lo bonta ke damtang ningkam khomke pike bang bom Karbi Anglong rat chari asong atum vote ke chohang dam ti aphan anta ke damawi bang solam lake nilitum le kaning je pona lam kali bonta Mokoiram SGB ahin pensi bang solam the ningjelo বা মিটিং সিটিং বা আমি কিবা ক্যাম্পেইন সময় আমাৰ কাৰ্বি আংলং পৰত এই খাসিয়া বস্তি লগত আমি যাই নেকি আমি তো যোৱা নাই কাৰ্বি আংলং পৰা যোৱা নাই না কাৰ্বি আংলং এজনো দেখা নাই মই ইয়াতে আছো আৰু ক্যাম্পেইন সময়তে জি পাৰ্টি হলে তাত নহুমাই তো যোৱা নাই তে খাসিয়া বিলাক তো ইয়াৰ আহি পেলাই 5 ঘৰ আমাৰ 70 ভিতৰত 5 ঘৰ বা 6 ঘৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলং হিহঁতৰ ভোটাৰ লিষ্ট আছে তে আজি Bangso hawara long khasia tum kaddo kabe don troxy kebdo bonta Assam voter ID ke doa bangke don photrok ve kaddo kabe tumke Meghalaya voter ID side pusi thanpon এই ভোট দিবলৈ গৈছে নে নাই ইয়াৰ খাসিয়া বিলাক মই যিমান দেখিছো ৰাতিপুৱা কেইজনমান বাইকৰ পৰা গৈছে কেইজনমান গাড়ী পৰাও গৈছে যোৱাটো গৈছে কেইটা গাড়ী গৈছিল ইয়াত দুটা তিনিটা গৈছে মই দেখাটো তে ইয়াতে Kedam tang ni phain kora troxy arni Meghalaya State Assembly election ahut setame ke ongdong atuma bangke vote pidun puta thanpon Langdam pulote Mokoira mahawara raphan Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum hin pen thangna akirat kipi kapajerabe kachariatum ningkam thomke phike bang bong setame kachi humridam phruyabi pulote rat methangalong le pu kachi puchora bangke alia bitechi Athe Mokoiram SGB pen ke than bona tengke kedam tang ningkam thomke phike pen setame Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut punon mate MLA kilik ahut punon Madu arat chali asam atum setame vote ki hangdam puta abi lapen kaching thurasai ki claim dam puta abi puta therang ke atuma phan lang pachini don thu lang hem phi pen dressing tiso Karbi Anglong